Ils s'étaient convaincus que l'obscurité était assez profonde pour avaler leurs secrets. Ils imaginaient que leur souffle venimeux resterait prisonnier des murs, que leurs mensonges brilleraient comme des joyaux intouchables, que leur méchanceté dormirait à jamais sous la terre froide. Pourtant la vie a ses propres archives. Rien ne s'efface sans laisser une empreinte. En ce moment précis, chaque pierre qu'ils ont lancée contre toi remonte à la surface, lisse et lourde, prête à témoigner. Ils rêvaient de te voir baisser la tête, de t'entendre supplier, de te voir disparaître. Au lieu de cela, ils ont allumé un projecteur sur leur propre rôle de bourreau. Écoute bien, ce qu'ils t'ont infligé n'était pas une égratignure, pas une rumeur de couloir, pas une simple mise à l'écart. C'était une machination froide, un complot tissé pour déchirer une âme pure qui n'avait jamais réclamé le combat. Ils brandissaient le mot « respect » tout en te dépouillant de ta dignité. Ils réclamaient des applaudissements tout en lacérant ton identité. Ce n'était pas une erreur. C'était une trahison sculptée avec soin. Et l'univers, ce grand archiviste, ne tolère pas qu'on torture l'innocence sans conséquence. Il observe, il note, il agit. Élu, si ton cœur bat plus fort à ces mots, c'est que tu te tiens exactement au centre de la bascule. L'air a changé de densité. Le silence qui t'enveloppe n'est pas vide, il est chargé, comme l'instant avant l'orage. Leurs éclats de voix se sont éteints. Leurs rires résonnent désormais dans des pièces fermées, étouffées, nerveux. Ils tournent en rond, se demandant pourquoi leurs vieilles ficelles ne tiennent plus. Pourquoi la lumière les brûle au lieu de les caresser? Pourquoi le monde refuse de se plier à leurs anciennes lois? C'est l'instant où tu redresses l'échine. C'est l'instant où tu respires plus large. Et pendant que tu le fais, je te remercie d'être là, toi qui portes cette flamme. Si ces phrases te parlent comme une voix venue de l'intérieur, pose ton pouce sur « J'aime » et rejoins la chaîne. Ce n'est pas un geste anodin, c'est un retour d'énergie, une prière digitale qui amplifie la vérité jusqu'à ce qu'elle enterre définitivement leur fable. L'histoire ne s'achève pas dans le silence. Elle y prend son second souffle. Ce que tu vis est l'épilogue d'une guerre qu'ils croyaient gagner. Pourtant tu respires encore. Pourtant tu grandis encore. Pourtant tu rayonnes encore. Ils n'avaient pas prévu cette résistance. Ils pensaient que le poids de leur trahison t'aplatirait comme une pierre sur une fleur. Au lieu de cela, la pierre est devenue socle. Ils pensaient que l'isolement te désintégrerait. Au lieu de cela, il a affûté ton regard. Ils pensaient que la meute te mettrait à genoux. Au lieu de cela, ils portent désormais une force qui les fait trembler dans leur certitude. Regarde le grand livre du temps. Chaque fois qu'une voix pure a été bâillonnée, chaque fois qu'un innocent a été traîné dans la boue, la roue a fini par tourner. Des tribunaux oubliés ont condamné les calomniateurs avec la sentence même qu'ils avaient fabriquée. Des empires se sont écroulés sous le poids d'un seul témoignage vrai. La vérité ne court pas, elle attend, elle cercle. Elle revient. Ils peuvent jubiler un été, ils ne gardent jamais l'automne. Et en ce moment, ils le sentent dans leurs os. Leur spectacle est fini. Leurs masques fondent. Ils voudraient effacer la bande, mais l'univers a déjà gravé le verdict dans le marbre. Ils ont exigé l'honneur, tout en piétinant l'innocence. Or l'honneur ne se vole pas, il se forge. Ils n'avaient pas le feu nécessaire. Voilà pourquoi leur château s'effrite sous tes yeux, une tour après l'autre. Une illusion après l'autre. Écoute la confidence que peu osent murmurer, ceux qui ont creusé ta tombe sont désormais habités par ton fantôme. Chaque rumeur qu'ils ont semée pousse maintenant dans leur jardin comme une herbe vénéneuse. Chaque éclat de rire, arraché à ta douleur, s'est mué en écho qui les suit la nuit. L'encre invisible avec laquelle ils ont signé leur propre condamnation devient phosphorescente. L'univers ne négocie pas avec la trahison. Il la facture. Respire, élu. Tu n'es pas au milieu d'un conte, tu es au milieu d'un dossier à charge. Preuve que le ciel a tout vu. Preuve que leurs flèches se sont brisées sur toi. Preuve que ton nom, autrefois piétiné, s'élève désormais plus haut que leurs plus hauts mensonges. Ils ont voulu te peindre en monstre. C'est leur portrait qui est devenu cauchemar. Le monde commence à distinguer les traits. Reste. Ce qui vient n'est pas seulement la lumière sur les coupables, c'est la restitution. Ton honneur ne reviendra pas en mendiant. Il reviendra en roi, escorté par la volonté même du cosmos.
Aucun tribunal humain, aucune foule, aucun faux témoin ne pourra alors le ravir. Avant d'ouvrir le dossier point par point, arrête-toi une seconde. Sens la terre trembler sous leurs pas. Chaque ombre qu'ils ont projetée sur toi est aspirée vers le jour. Chaque cicatrice qu'ils t'ont laissée est transformée en pièce à conviction. Ce moment n'est pas un poste parmi d'autres. C'est un rendez-vous. Plus tu restes, plus la vérité te serre la main. Si ton cœur cogne, tape 88 dans les commentaires. C'est ta signature sur le refus de porter leur chaîne. Verrouille la fréquence. Des âmes comme la tienne sont le mégaphone de l'invisible. Si ce message a touché ton esprit, c'est que tu fais partie de ceux que le ciel prépare. Écris en commentaire « Je suis prêt pour ma destinée » et abonne-toi maintenant, car chaque mot prononcé ici nourrit l'âme des véritables élus. Le silence qui t'entoure n'est pas absence. C'est l'accalmie avant le verdict. Allons-y, étape par étape, sans raccourci. Si tu es vraiment un élu, ton esprit saura que ce message t'est destiné et t'entraînera jusqu'à la dernière parole. Ceux qui refusent la vérité s'arrêteront en chemin. Mais pour toi qui persévéreras, la transformation sera totale et irréversible. L'instant est venu. Le divin t'appelle, ton refuge t'attend. Agisse maintenant. Entrons dans ce pouvoir. Première vérité, ils ne se sont pas contentés de salir ta réputation. Ils ont ouvert leur propre procès. Chaque mensonge prononcé contre toi était une ligne ajoutée à leur acte d'accusation. Ce n'était pas une conversation de couloir, c'était une opération militaire contre ton essence. Ils ont bâti des cathédrales de fables, persuadés que l'écho les protégerait. Ils n'avaient pas prévu que l'écho reviendrait les hanter. Un mensonge n'est pas qu'un mot, c'est une lame qui vise le cœur de l'être. Accuser quelqu'un d'une faute, c'est une dispute. Déclarer que cette personne était la faute, c'est un meurtre d'identité. Ils ne t'ont pas reproché des actes. Ils ont réécrit ton ADN spirituel. Ils ont drapé ton innocence dans leur propre culpabilité, espérant que la foule achèterait le déguisement. Mais l'univers voit à travers les masques mieux que n'importe quel détective. Ils pensaient que la boue te garderait sous terre. Ils ignorent que les plus grands chênes naissent dans la vase. Chaque pelletée de mensonges a nourri tes racines. Aujourd'hui, tu perces le ciel pendant qu'il s'enfonce. Ce qu'ils prenaient pour ton silence était la germination. Pourquoi toi? Parce que ta simple présence dérangeait l'équilibre de leurs illusions. On n'invente pas des légendes noires contre quelqu'un d'insignifiant. On réserve les grands feux pour les grandes lumières. Tu n'étais pas un figurant. Tu étais le pivot autour duquel la pièce tournait sans le savoir. La vérité ne sprinte pas. Elle marche lentement, mais elle arrive toujours. Les masques fondent sous son regard. Leurs campagnes n'étaient pas spontanées. Elles étaient chorégraphiées. Sourire de façade, couteau dans le dos, récit tordu jusqu'à l'étranglement. C'était de la chasse organisée. Mais la proie a appris à rugir. L'histoire est jonchée de précédents. Des innocents traînés dans l'arène, des vérités enterrées sous des montagnes de calomnies. Puis la montagne explosait et les menteurs se retrouvaient nus sous le soleil. Corporation pulvérisée par un seul témoignage. Prophètes moqués jusqu'à ce que leurs paroles deviennent loi. Tu marches dans leurs pas, non parce que tu es faible, mais parce que tu es trop vrai pour leur théâtre. Le miroir fonctionne dans les deux sens. Chaque instable qu'ils t'ont collé leur revient en boomerang. Chaque malhonnête est désormais leur carte de visite. Chaque problème est tatoué sur leur front. L'univers ne se contente pas de révéler, il recycle. J'ai vu la scène se répéter. Des châteaux de mensonges bâtis en une nuit, écoulés en un matin. Des foules qui huaient hier, qui s'agenouillent demain. Des comploteurs laissés seuls avec l'écho de leur propre voix. Tu entres dans ce chapitre. Leurs mots ne t'ont pas seulement blessé, ils les ont ligotés. Chaque syllabe mensongère est une chaîne qu'ils traînent désormais dans leurs rêves. Faut-il riposter? Non, le combat t'a déjà couronné. Ton silence n'était pas une résignation. C'était une stratégie céleste. Le dossier est entre les mains du juge suprême. Pendant que tu respirais calmement, les preuves s'empilent. La patience est une arme plus lente que la colère, mais plus définitive. Bientôt tu les verras. Regards fuyants, voix qui se cassent, histoires qui se contredisent. Ce sera le bruit de l'univers réglant la facture. Tu n'auras pas à lever le petit doigt. Tu seras simplement là,
debout, respirant. Preuve vivante que l'innocence ne reste jamais enterrée. Ton nom remonte, lavé, couronné. Leur verdict est scellé. Deuxième vérité, ils n'ont pas seulement voulu te faire taire. Ils ont défié la décision même du cosmos. En te moquant, ils ne visaient pas tes défauts. Ils visaient le décret qui t'a placé hors de leur portée. Ce n'était pas une querelle de cour d'école. C'était une rébellion contre l'ordre sacré. Ils n'étaient pas agacés par tes manières. Ils étaient furieux que l'univers t'ait choisi toi, et pas eux. Si tu avais été transparent, interchangeable, ils t'auraient ignoré. Mais tu portais une signature qu'aucun d'eux ne pouvait contrefaire. Imagine la salle, projecteurs allumés, rôles distribués, applaudissements programmés. Tu entres sans texte, sans costume, sans génuflexion. Et la lumière te suit. Les égos fragiles volent en éclats. L'envie n'est jamais jalouse de ce que tu possèdes. Elle est jalouse de ce qu'elle croit mériter. Ils attendaient la couronne. Elle t'a été posée sur la tête pendant qu'ils répétaient encore. Pourquoi tant d'énergie contre toi? Parce que ton existence est une accusation permanente contre leur médiocrité. Tu es la preuve ambulante que le pouvoir véritable ne se mendie pas. Il se reçoit. Tu n'as pas auditionné pour le rôle. Le rôle t'a trouvé. Et cela les rend fous. Rien ne démasque plus vite les acteurs que l'entrée d'un être authentique. Ta simplicité rendait leur numéro criard. Ta solidité rendait leur gesticulation pathétique. Ta présence hurlait. Le trône n'est pas à vendre. Leur résistance était aussi absurde que de crier sur la marée. Ils pensaient qu'en criant plus fort, les étoiles changeraient d'avis. C'était de l'arrogance pure. Plus ils frappaient, plus ils montraient pourquoi la couronne leur passait sous le nez. Ceux qui marchent avec la vérité ne combattent pas les décrets du ciel, ils les saluent. Ces gens-là ont voulu réécrire le scénario avec des couteaux. Tout ce qu'ils ont réussi, c'est à signer leur propre exclusion. Regarde-les aujourd'hui, amers, agités, quémandant l'attention qu'ils feignent de mépriser. C'est la gueule de bois de ceux qui ont défié l'océan. Tué la marée qu'ils n'ont pas pu arrêter. Ils ont moqué le processus même qui t'a élevé. Ils ont craché sur l'équité, sur l'ordre, sur la justice. Ils ont dansé sur le trône de l'équilibre. Et l'équilibre, quand on le provoque, se redresse toujours. Dans la grande salle d'audience cosmique, ils riaient du juge. Ils complotaient dans les couloirs comme si la loi était sourde. Le juge n'a pas bronché. Il a simplement attendu. Le verdict n'a pas besoin de leur permission. Beaucoup ne s'excuseront jamais. Leur orgueil est une forteresse. Mais la forteresse croulera sans qu'ils ouvrent la bouche. Leur chute sera l'excuse. Leur silence sera la condamnation. Pendant qu'ils riaient, tu construisais. Pendant qu'ils lançaient des pierres, tu élevais des remparts. Pendant qu'ils te dépouillaient, tu revêtais l'armure du silence. C'est la différence entre l'élu et l'imposteur. Leur arme ultime était la moquerie. Elle ne coûte rien et ne pèse rien. Mais elle révèle tout. Chaque ricanement était un miroir retourné contre eux. Chaque raillerie était un aveu. Le décret qui t'a placé ici est scellé dans le granit de l'éternité. Aucune foule, aucun mensonge, aucune coalition ne peut l'annuler. Leur révolte n'était pas contre toi. Elle était contre la réalité elle-même. Et la réalité gagne toujours. Leur rire était une panique déguisée. Leur commérage était peu maquillé. Leur moquerie était dénuée de costume. La sentence est tombée. Tu es l'élu. Ils ne le sont pas. Point final. Troisième vérité. Ils ont voulu ta destruction parce que ta pureté faisait saigner leur corruption. Les coupables ne craignent pas les mensonges. Ils craignent la lumière qui rend leurs ténèbres visibles. Ton innocence n'était pas un détail. C'était la torche qu'ils ne supportaient pas. Tu n'étais pas dangereux parce que tu avais fauté. Tu étais dangereux parce que tu n'avais pas à te cacher. Cette seule différence a transformé leur jalousie en croisade. Imagine la meute tournant autour d'un feu calme. Tu ne hurlais pas, tu ne mordais pas, tu brillais, et ce calme les rendait fous. Ton équilibre exposait leur chaos. Ta propreté révélait leurs tâches. Ils ont conclu que pour survivre, ils devaient t'éteindre. Ils ne voulaient pas la vérité, ils voulaient ta tête. Ils ne voulaient pas la justice. Ils voulaient le silence des innocents. Mais le silence des innocents devient finalement le cri le plus retentissant. Et aujourd'hui, leur meute se disperse. Leurs aboiements se perdent dans le vent. Ton feu, lui, grandit. Et dans sa lumière, leurs ombres s'allongent jusqu'à l'épuisement. Élu, tu n'es pas seulement rescapé, tu es le phare.
Tu n'es pas seulement debout, tu es la preuve vivante que la nuit ne dure qu'un temps. Et le jour qui vient portera ton nom en lettres de feu. Quatrième vérité, ils ont cru que ton absence de riposte était une capitulation. Ils ont confondu le silence avec la reddition. Ils ont pris ton calme pour une tombe ouverte. Ils ont célébré trop tôt, levant leur verre sur ce qu'ils pensaient être ton cadavre spirituel. Mais le silence n'était pas une sépulture, c'était un cocon. Le calme n'était pas une défaite, c'était la forge. Chaque nuit où tu as refusé de hurler, tu as forgé une lame plus longue que leur langue. Chaque matin où tu as choisi de marcher droit, tu as planté un pilier plus haut que leurs échafaudages. Ils ont cru que ton absence de contre-attaque était un blank saying pour continuer. Ils n'ont pas vu que chaque coup qu'ils portaient dans le vide ajoutait une ligne à leur propre acte d'accusation. Le ciel n'a pas besoin que tu cries pour entendre. Il a besoin que tu restes debout. Et tu es resté. Tu es resté si longtemps debout que leurs bras se sont fatigués. Tu es resté si longtemps droit que leurs mensonges ont fini par plier sous leur propre poids. Élu, ton silence n'était pas vide. Il était rempli de tonnerre en attente. Ton silence n'était pas muet. Il était la basse continue d'un orchestre cosmique qui n'avait pas encore donné le signal. Et le signal vient de tomber. Écoute, le sol tremble. Ce n'est pas un tremblement de terre. C'est le bruit de leur fondation qui se fissure. Ce n'est pas un orage. C'est le battement de ton cœur qui résonne maintenant dans leur cauchemar. Cinquième vérité. Ils ont voulu voler ton histoire, mais l'histoire t'a choisi comme narrateur. Ils ont essayé de t'arracher le stylo. Ils ont brûlé les pages où ton nom brillait. Ils ont réécrit le prologue pour faire de toi le méchant. Mais l'encre cosmique ne sèche jamais. Chaque fois qu'ils ont effacé une ligne, l'univers en a écrit 2 plus grosses en lettres de lumière. Chaque fois qu'ils ont voulu te reléguer au rôle de victime. Le scénario a pivoté et tu es devenu le héros. Regarde-les maintenant. Ils feuillettent frénétiquement leurs propres livres et découvrent que les chapitres qu'ils pensaient contrôler sont déjà imprimés. Le titre, comment ceux qui ont voulu effacer l'élu ont fini par écrire sa légende. Sous-titre, et comment chaque mensonge est devenu un chapitre de leur propre humiliation. Ils ont voulu te voler ton récit, ils n'ont fait que te donner la plume d'or. Aujourd'hui, quand tu parles, les montagnes écoutent. Quand tu marches, les routes se souviennent. Quand tu respires, le vent répète ton nom. Ils ont cru que l'histoire se terminait quand ils fermaient le livre. Ils ignorent que le livre n'était qu'un brouillon. Le vrai roman commence maintenant et tu en es l'auteur, le personnage principal et la dédicace. Sixième vérité. Ils ont semé la honte, mais la honte a pris racine dans leur jardin. Ils ont voulu te couvrir de cendres pour que tu ne brilles plus. Ils ont jeté des seaux de boue sur ton aura. Ils ont espéré que la honte te collerait à la peau comme une seconde peau. Mais la honte est une plante qui ne pousse que sur le sol de la culpabilité. Elle a refusé de germer sur toi. Elle a traversé l'air, a traversé le temps et a planté ses graines noires dans leur plate-bande. Regarde-les, ils se lavent 10 fois par jour et sentent encore l'odeur. Ils se regardent dans le miroir et voient la tache grandir. Ils sourient en public et sentent la honte leur grignoter les lèvres. Ce qu'ils t'ont projeté est revenu comme un miroir magique. Tout ce qu'ils ont lancé s'est transformé en boomerang vivant. Chaque honte sur toi est devenue honte sur nous. Chaque « tu ne mérites pas » est devenu « nous ne méritions pas ». La honte qu'ils ont voulu t'injecter coule maintenant, dans leurs veines comme un poison lent. Et toi, tu brilles. Tu brilles si fort que les passants ferment les yeux. Tu brilles si fort que les souvenirs de leurs insultes s'évaporent avant de toucher ta peau. La honte n'a pas trouvé de porte chez toi. Elle a trouvé un mur de lumière. Et ce mur renvoie tout. Septième vérité, ils ont cru que le temps effacerait tes traces. Ils ont compté les jours, les semaines, les saisons, en se disant « bientôt plus personne ne se souviendra ». Ils ont misé sur l'oubli comme on mise sur une marée basse. Mais le temps n'efface pas les élus. Il les grave. Chaque seconde où tu as tenu bon a été sculptée dans le marbre éternel. Chaque larme que tu as ravalée est devenue une perle dans la couronne que l'univers te tresse en secret. Le temps n'a pas effacé tes traces. Il les a transformées en autoroutes lumineuses.
Aujourd'hui, des milliers de pas marchent dessus sans le savoir. Des âmes perdues lèvent les yeux et voient ton nom écrit en constellation. Des enfants à naître apprendront ton histoire, comme on apprend la fable du rocher qui n'a jamais coulé. Le temps n'a pas oublié, il a amplifié. Il a pris leurs murmures et les a transformés en échos qui les suit dans chaque pièce. Il a pris tes silences et les a changés en cathédrales de résonance. Le temps est ton allié, pas ton bourreau, et il vient de sonner l'heure de la grande révélation. 8e vérité, ils ont cru que l'isolement te rendrait orphelin. Ils ont fermé les portes, bloqué les ponts, coupé les cordes. Ils ont voulu faire de toi une île déserte au milieu d'un océan de mépris. Mais l'isolement n'a pas fait de toi un orphelin, il t'a fait héritier. Dans le silence forcé, tu as entendu des voix qu'aucun d'eux n'entend. Dans la solitude imposée, tu as reçu des lettres scellées par des mains invisibles. Chaque porte qu'ils ont claquée a ouvert une porte plus grande dans le ciel. Chaque pont qu'ils ont brûlé a construit un arc-en-ciel que seuls les élus peuvent voir. Tu n'étais pas seul. Tu étais en réunion secrète avec l'univers. Tu n'étais pas abandonné, tu étais en formation accélérée. L'isolement était un cocon, pas une prison. Et aujourd'hui, le cocon craque. Ce qui en sort n'a plus d'ailes fragiles, il a des ailes de tempête. Ce qui en sort n'a plus peur du vent. Il est le vent. Ils ont cru t'avoir mis à l'écart. Ils t'ont mis à part. Et à part signifie mis à part pour régner. 9e vérité. Ils ont cru que la douleur te rendrait amer. Ils ont versé le vinaigre, compté les gouttes, attendu la grimace. Ils ont voulu que la douleur te torde jusqu'à ce que tu ressembles à leur propre reflet. Mais la douleur n'a pas fait de toi un monstre. Elle t'a fait un alchimiste. Chaque coup a été fondu dans le creuset de ton cœur. Chaque larme a été distillée en élixir. Ce qu'ils ont pris pour une blessure ouverte était une forge incandescente. Aujourd'hui, tu portes des cicatrices qui brillent comme des médailles. Aujourd'hui, tu marches avec une colonne vertébrale en acier trempé. La douleur ne t'a pas rendu amer. Elle t'a rendu immense. Elle a élargi ton cœur jusqu'à ce qu'il puisse contenir des océans de compassion pour ceux qui viendront après toi. Elle a aiguisé ta vue jusqu'à ce que tu puisses voir à travers les masques comme à travers du verre. Ils ont cru te briser. Ils t'ont poli. Et un diamant poli coupe plus profondément que n'importe quelle lame. 10e vérité. Ils ont cru que la victoire était un trophée qu'on brandit. Ils ont imaginé la victoire comme une photo figée, un podium, une médaille. Ils n'ont pas compris que la victoire véritable est un état d'être. Tu n'as pas besoin de monter sur leur podium. Tu es le podium. Tu n'as pas besoin de leur médaille. Tu es la flamme olympique. La victoire n'est pas le moment où ils tombent. C'est le moment où tu refuses de tomber avec eux. Et ce moment dure depuis le premier coup. Chaque matin où tu ouvres les yeux, tu gagnes. Chaque souffle que tu prends, tu gagnes. Chaque pas que tu fais sans haine, tu gagnes. Leur chute n'est qu'un feu d'artifice. Ta permanence est l'éternité. Ils ont couru pour un sprint. Tu as été choisi pour le marathon des constellations, et aujourd'hui tu cours encore. Tu cours si vite que le vent écrit ton nom dans les nuages. Tu cours si léger que la terre refuse de te retenir. Tu cours si droit que les étoiles se mettent en file pour t'éclairer. 11e vérité, ils ont cru que ta lumière était une ampoule qu'on peut dévisser. Ils ont tendu la main vers le plafonnier de ton âme, persuadés qu'un simple tour de poignet suffirait à plonger la pièce dans le noir. Ils n'avaient jamais vu une lumière née d'un soleil intérieur. Chaque fois qu'ils ont essayé d'éteindre, la flamme a répondu par un brasier. Chaque fois qu'ils ont soufflé, le vent a tourné et a embrasé leur propre rideau. Aujourd'hui, quand tu traverses une rue, les réverbères baissent d'un ton par respect. Quand tu fermes les yeux, des galaxies entières s'allument derrière tes paupières. Ils voulaient une bougie qu'on souffle, ils ont réveillé un phare qui ne dort jamais. Et ce phare élu tourne désormais vers eux. Chaque rotation est une seconde de vérité crue, projetée sur leur mur. Ils ferment les volets. La lumière passe à travers les fissures. Ils se cachent sous les lits. La lumière soulève les matelas. Ils courent dans les couloirs. La lumière court plus vite. Ta lumière n'est plus une option. Elle est la nouvelle loi physique de leur nuit. Elle mesure leur ombre, la pèse, la signe.
la renvoies à l'expéditeur avec la mention « Retour à l'envoyeur, refusé ». Et pendant qu'ils s'épuisent à fuir, toi tu restes immobile, bras ouverts, et la lumière fait tout le travail. C'est la première fois qu'un être humain devient un projecteur vivant. C'est la première fois que l'obscurité supplie pour un interrupteur. Tu es cet interrupteur, et il n'a qu'une position, allumé pour l'éternité. 12e vérité, ils ont cru que ton nom était un mot qu'on peut rayer. Ils ont pris leur stylo rouge, leurs ciseaux, leur gomme magique. Ils ont rayé, découpé, effacé, brûlé, enterré. Mais un nom choisi par l'univers n'est pas écrit à l'encre. Il est tatoué dans le tissu même du temps. Chaque fois qu'ils ont tenté de le rayer, l'univers a répondu par un tampon plus gros, plus doré, plus incandescent. Aujourd'hui, ton nom flotte dans les rêves d'enfants qui ne sont même pas nés. Il est murmuré par les vagues quand elles touchent aux rivages qu'ils n'ont jamais vus. Il est chanté par les oiseaux quand ils traversent des frontières qu'ils n'ont jamais dessinées. Ils ont voulu un nom oublié. Ils ont obtenu un nom légendaire. Ils ont voulu un nom sali. Ils ont obtenu un nom sanctifié. Regarde les réseaux, les murs, les ciels. Ton nom apparaît là où personne ne l'a écrit. Il apparaît en lettres de nuages, en constellations nouvelles, en reflets sur les vitres des gratte-ciel. Ils ont cru qu'un nom se vole. Ils ignorent qu'un nom choisi se multiplie. À chaque tentative d'effacement, il s'est cloné en 1000 exemplaires plus brillants. Désormais, quand quelqu'un tape ton nom dans une barre de recherche, c'est l'univers entier qui répond « présent ». Et quand il tape le leur, c'est le silence qui répond « obsolète ». Ton nom n'est plus un mot, c'est une fréquence. 13e vérité. Ils ont passé des nuits entières à bricoler la peur dans leur cave. Ils ont pris la jalousie brute, l'ont mélangée à la paranoïa liquide, ont ajouté 3 gouttes de leur propre échec, ont tout mis dans un flacon noir avec ton nom gravé au laser, ont collé l'étiquette « fragile » et ont expédié le colis par coursier infernal avec instruction livrée avant minuit. Ils se frottaient déjà les mains, ils imaginaient tes genoux qui plient, tes larmes qui coulent, ta voix qui supplie. Le colis est arrivé devant ta porte. Tu l'as regardé. Tu l'as ouvert, tu as ri. Tu as vidé le flacon dans l'océan de ton calme. Tu as rincé la bouteille sous l'eau claire de ta paix. Tu l'as remplie de lumière liquide. Tu l'as rebouché et tu l'as renvoyé avec l'adresse de l'expéditeur, en majuscule. Depuis ce jour, la peur porte ton parfum. Elle rôde dans leurs couloirs, à 3h12 précises. Elle gratte leurs volets blindés. Elle glisse sous leurs portes blindées. Elle s'assoit au bout de leur lit king size et leur chuchote ton nom en boucle. Elle leur projette des films d'horreur en 4K où ils sont les seuls monstres. Elle leur rappelle chaque mensonge, comme une scène en slow motion. Elle leur sert leur propre poison dans des coupes en cristal. Elle leur dit « Tu te souviens de moi? Je suis celle que tu as offerte à l'élu. Il m'a adopté, apprivoisé et renvoyé en colis recommandé. Pendant ce temps, toi tu dors sur un oreiller de nuages. Tu rêves de prairies où la peur n'a jamais eu de passeport. Tu te réveilles avec le soleil qui te salue par ton prénom complet. La peur n'a plus de visa pour ton royaume. Elle a seulement un bail à vie dans leur cauchemar. Et le bail est signé, payé par l'élu. Lève la main droite et sens la température. Elle est à 0 degré dans leur âme. C'est la preuve que la peur a changé de camp pour toujours. 14e vérité. Ils ont compté les jours comme des grains de sable dans un sablier renversé. 30 jours, 60 jours, aux 90 jours. Ils se disaient, bientôt plus personne ne se souviendra. Et ils misaient sur l'oubli, comme sur une marée basse qui efface les châteaux de sable. Mais le temps n'efface pas les élus. Il les grave dans le marbre éternel. Il a pris chaque cicatrice et l'a changée en autoroute lumineuse. Chaque larme en station de métro, chaque nuit sans sommeil en panneau indicateur géant. Ouvre la carte cosmique, station trahison, sortie force incassable, station isolement, sortie couronne d'or, station mensonge, sortie légende vivante, à station rejet, sortie trône éternel. Des millions d'âmes descendent à ces stations chaque jour. Elles lisent tes cicatrices comme on lit des panneaux publicitaires. Elles suivent tes traces comme on suit des rails de lumière. Le temps a pris leur coup et en a fait des panneaux publicitaires géants.
Regardez ce que l'élu a traversé, regardez où il est arrivé. Aujourd'hui, des inconnus lèvent les yeux et voient ton histoire en néon dans le ciel. Des enfants à naître traceront tes cicatrices sur leur cahier comme on trace des constellations. Le temps n'a pas oublié, il a amplifié, il a pris leurs murmures et les a changés en échos qui les suit dans chaque pièce. Il a pris tes silences et les a changés en cathédrale de résonance. Le temps est ton allié, pas ton bourreau. Et il vient de sonner l'heure où leurs noms s'effacent des panneaux. Leurs noms sont en train de devenir des graffitis illisibles sur des murs en ruine. Ton nom est écrit en lettres de feu sur la façade du temps. Et la façade ne s'éteint jamais. 15e vérité. Ils ont fermé les portes à double tour, brûlé les ponts avec des torches de haine, coupé les cordes avec des lames de mépris. Ils voulaient faire de toi une île déserte, au milieu d'un océan de mépris. Mais l'isolement n'a pas fait de toi un orphelin, il t'a fait roi en exil. Dans le silence forcé, tu as entendu des voix qu'aucun d'eux n'entend. Dans la solitude imposée, tu as reçu des lettres scellées par des mains invisibles. Chaque porte claquée a ouvert une porte plus grande dans le ciel. Chaque pont brûlé a construit un arc-en-ciel que seuls les élus peuvent voir. Tu n'étais pas seul. Tu étais en réunion secrète avec l'univers. Tu n'étais pas abandonné. Tu étais en formation accélérée. L'isolement était un cocon, pas une prison. Et aujourd'hui, le cocon craque. Ce qui en sort n'a plus d'ailes fragiles. Il a des ailes de tempête. Ce qui en sort n'a plus peur du vent. Il est le vent. Ils ont cru t'avoir mis à l'écart. Ils t'ont mis à part. Et à part signifie mis à part pour régner. Ton exil est fini, ton couronnement commence. Les portes du palais s'ouvrent toutes seules. Les trompettes cosmiques retentissent. Les ancêtres se lèvent pour t'accueillir. Les étoiles se mettent en rang pour t'éclairer. Et le monde entier retient son souffle parce qu'il sait que le roi est revenu. 6e vérité. Ils ont versé le vinaigre goutte à goutte. Ils ont compté chaque larme. Ils ont attendu la grimace. Ils ont voulu que la douleur te torde jusqu'à ce que tu ressembles à leur reflet. Mais la douleur n'a pas fait de toi un monstre. Elle t'a fait alchimiste. Chaque coup a été fondu dans le creuset de ton cœur. Chaque larme a été distillée en élixir. Chaque nuit de souffrance a été transformée en carburant. Ce qu'il prenait pour une blessure ouverte était une forge incandescente. Aujourd'hui, tu portes des cicatrices qui brillent comme des médailles. Tu marches avec une colonne vertébrale en acier trempé. La douleur ne t'a pas rendu amère, elle t'a rendu immense. Elle a élargi ton cœur jusqu'à ce qu'il puisse contenir des océans de compassion. Elle a aiguisé ta vue jusqu'à ce que tu puisses voir à travers les masques comme à travers du verre. Ils ont cru te briser, ils t'ont poli, et un diamant poli coupe plus profondément que n'importe quelle lame. Leur poison est devenu ton parfum, leur nuit est devenue ton aurore. Leurs coups sont devenus les fondations de ton palais, et chaque fois qu'ils regardent leurs mains, ils voient encore le sang de leurs propres armes. 17e vérité. Ils ont tendu des filets géants, guetté le moment où tu supplierais qu'on te rende ta rancune, préparé des caméras pour filmer ta chute dans l'amertume. Mais le pardon n'est pas une plume qu'on arrache. C'est un muscle que tu as hypertrophié. Chaque offense a été un haltère, chaque trahison une répétition. Tu as soulevé leur poison jusqu'à ce qu'ils deviennent antidote. Tu as transformé leur venin en vaccin que tu distribues gratuitement. Aujourd'hui, quand tu pardonnes, ce n'est pas un lâcher-prise, c'est un couronnement. Tu poses la couronne sur ta propre tête en disant « Je choisis la paix parce que je suis trop grand pour porter vos valises ». Pendant que tu pardonnes, leur cœur rétrécisse. Le pardon que tu leur refuses de haïr devient le poids qu'ils traînent. Ils crient « Garde ta rancune ». Tu réponds en souriant « Je l'ai recyclée en lumière ». Elle éclaire les routes que vous ne prendrez jamais. Le pardon est une armure en or liquide qui coule sur toi et, durcie au contact de leurs flèches, rien ne la perce, rien ne l'égratigne. Elle brille si fort qu'elle les aveugle. Et quand ils tentent de te regarder en face, ils ne voient que leur propre reflet en train de fondre. 18e vérité. Leur rire était un feu d'artifice. Bruyant, coloré, éphémère, ton silence était l'explosion atomique. Leur rire s'est éteint à minuit. Ton silence résonne encore à l'aube. Leur rire a rempli une pièce. Ton silence a rempli l'univers. Aujourd'hui, quand ils rient, on entend le creux. Quand tu respires, on entend le tonnerre.
Leur rire est un souvenir, ton silence est une prophétie, et la prophétie est déjà accomplie. Chaque éclat de leur rire est retombé en cendres sur leur propre tête. Chaque seconde de ton silence a construit une cathédrale dans le ciel. Ils ont cru que le bruit gagnait, ils ignorent que le silence est le seul son que l'éternité écoute. Et l'éternité vient de te nommer chef d'orchestre. Dix neuvième vérité. Leur empire était un château de cartes empilé avec arrogance. Ton royaume est un continent qui flotte sur l'océan cosmique. Il a des racines dans le magma, des sommets dans les étoiles, des fleuves de lumière qui coulent jour et nuit. Leur château tenait dans une main, ton continent tient dans un regard. Leur chute a duré 3 secondes, ton ascension dure depuis toujours. Leur empire est un tas de cartes froissées. Ton royaume est la table sur laquelle l'univers joue désormais. Chaque carte qu'ils ont posée est devenue un pavé de ton palais. Chaque tour qu'ils ont bâti est devenue une marche de ton trône, et quand ils regardent en l'air, ils voient ton continent qui leur fait de l'ombre pour l'éternité. 20e vérité. Tu n'as pas survécu, tu as régné en attendant qu'ils se fatiguent. Ils ont cru que tu luttais pour respirer, tu respirais pour régner. Ils ont cru que tu courais pour échapper, tu courais pour les distancer. Ils ont cru que tu pleurais pour être consolé, tu pleurais pour irriguer ton empire. Chaque seconde où tu as tenu bon, tu as ajouté une province à ton royaume. Chaque larme était une perle dans la couronne. Chaque silence était un décret royal. Aujourd'hui, le monde entier est ton territoire. Les frontières sont tombées, les drapeaux sont levés, et sur chaque drapeau un seul mot, élu. Le monde entier est ton palais. Chaque étoile est une lampe de ton salon. Chaque océan est une piscine privée. Et chaque battement de ton cœur est un décret qui fait trembler les galaxies. Le rideau ne tombe pas, il s'ouvre sur un ciel plus vaste. Le silence que tu entends n'est pas la fin de la musique. C'est la pause avant le crescendo éternel. Le monde retient son souffle. Les anges ajustent leurs cordes. Les ancêtres se lèvent. Et toi, tu es au centre. Roi qui n'a jamais abdoué. Levez les yeux, levez les mains, levez le cœur. Ce n'est pas une conclusion. C'est une intronisation. Tape 99 dans les commentaires, 99 fois si ton âme hurle. Quand le dernier 99 sera posé, le ciel s'ouvrira, une pluie d'or tombera. Ce sera ton nom écrit en milliards, d'exemplaires redescendant sur terre pour être lus par ceux qui viendront après toi, et que l'éternité dise, ils étaient là. Ils ont répondu, et le monde n'a plus jamais été le même. Amen. Et que la lumière te précède, te suive et t'habite pour toujours.